Southeast Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla ninga Zarhteni Baibal Thiang relnak Genesis a ngan 27 a hme pakhat in panga, 15 in 29 tiang. A biatlangpi Jakob nih thluachuah a co. Isak cu a tar cang i a mit khua a hmu ti lo. A fapa upa deuh Esau kha a auh i, "Ka fapa," tiah a ti i Esau nih, "Hawi," a ti. Isak nih cun a thawh i, "Ka tar i ka thi chom cang lai. Cucaah cun na hriam, na li le na thal kha i lak hna law, ram va vai law sa va ka kahpiak. Cun ka duh tawnmi rawl kha thaw tein ka chuanpiak law rak ka pe. Ka ei lai i ka thih hlanah ka thluachuahnak hmanung bik cu kaan pek lai," a ti. Isak nih a fapa Esau bia a ruah cu Rebekah nih khan a rak ngaih hna. Cun Rebekah nih Esau thil ṭha bikbik an inn chung i a chiahmi kha a lak hna i Jakob kha a ihter hna. Meheh phaw cu Jakob kut le a hmul a um lonak a hngawng ah khan a benh hna. Cun thaw ngaingai in a chuanmi rawl le changreu a sermi cu a pek. Cun Jakob nih cun a pa sinah cun a vung kal i, "Ka pa," tiah a vun ti i a pa nih, "Hawi," tiah a rak leh. "Ka fapa pahnih lak i aho deuh kha dah na si?" tiah a ti i Jakob nih cun, "Na fapa upa deuh Esau kha ka si. Na ka chimhmi kha ka tuah cang. Tho law ka rak in putmi sa hi ei law thluachuahnak cu ka pe tuah," tiah a leh. Isak nih cun, "Zeitindah cu tluk khulrang in na hmuh khawh, ka fapa?" tiah a ti i Jakob nih, "Bawipa na Pathian nih a ka bawmh caah a si," tiah a leh. Isak nih Jakob cu, "Rak ka naih deuh law kan tongh tuah lai. Ka fapa Esau na si taktak maw, si taktak lo?" a ti. Jakob nih khan a pa cu a hei naih i a pa nih cun a rak tongh i, "Na aw cu Jakob aw a si ṭung, na ban cu Esau ban a si ṭung," a ti. Jakob cu a ban kha Esau ban bantukin a hmul caah a hngal kho lo. A thluachuahnak kha pek a van i thawk cang nain aa thawh ṭhan i, "Ka fapa Esau na si taktak maw?" a ti ṭhan. "Ka si ko," tiah a leh. Isak nih cun, "Na sa cu rak ka pe, ka ei lai i ka thluachuahnak cu kaan pek lai," a ti. Jakob nih cun a hei pek i din awkah mitsur zu zong a pek chih. Cun a pa nih cun a thawh i, "Rak ka naih deuh law ka hnam tuah, ka fapa," tiah a ti. Hnamh awkah a hei fuh i Isak nih khan a puan kha a rak hnimh i a thluachuahnak cu a pek. "Ka fapa rim hi Bawipa nih thluachuah a pekmi lo rim bantuk a si. Pathian nih vandap kha in pe sehlaw na lo kha ṭhatter hna seh. Rawl tampi le mitsur zu tampi in in pe seh. Miphun tampi cu na sal si hna sehlaw na hmaiah kun hna seh. Na rualchan hna cungah nang cu bawi si law na nu tefa hna cu na hmaiah kun hna seh. Chiat aan serhmi cu chiatserh si ve hna seh. Thluachuah aan pemi cu thluachuah si ve hna seh," a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakua a hme 14 in 17 tiang. A biatlangpi rawl ulhnak kong. Khi hmun ah tipil petu Johan zultu pawl kha Jesuh sinah cun an ra i, "Zeitindah kannih le Farasi mi hna cu atu le atu rawl kan ul i nang na zultu hna cu an ulh kun lo?" tiah an hal. Jesuh nih cun, Nupi ṭhit rawldanghnak puai ah nupi ṭhitu a um chungah cun zeitindah an sawmmi hna cu ngaihchia in an um lai. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu an sin i aa ṭhen caan kha a phan ve te lai i cu tikah cun rawl cu an ulh te ko lai. Ahohmanh nih angki hnawhcia kha ti khat hmanh a tla rih lomi thil thar in an belh bal lo. Zeicahtiah cu ti i an belh ahcun an belhnak puan nih khan a thleh chin lai i a awng kha a kau chin lai. Cun a hlunmi sapawcua chungah mitsur hang thar an rawn bal lo. Cuti an rawn ahcun an saphaw kha a kek lai i an mitsur hang kha a chuak dih lai i an saphaw kha a rawk lai. Cucaah mitsur hang thar cu sapawcua a tharmi chung tu ah an rawn tawn i cuticun an pahnih in ṭha tein an um, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Jesuh min cu e min lakah min cungnung bik a si. Ṭhawnnak le maw thil ti khawhnak le huham in a khat. Mitcaw ka bei hna le maw e mizaw damnak min sung. Hallelujah mithi an tho Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min kaupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel le maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Jesuh min e an chim ruangah zumtu hmasa hna zong chiandeih thong le maw e meiphu chung tiang in an pei hna. An zam lo e an kir lo e hnu an tol hrimhrim lo. Jesuh min cu e thi hnawphu le nun hnawphu a si. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Jesuh min e an thei ruangah khuachia khuavang an zaam. Vawlei hriam le nam in si lo Jesuh min kan teinak. Zumnak in e a hmangtu cu Pathian sunpar a lang. Jesuh min cu taksa thlarau khamnak min sung a si. Jesuh min kaupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Mithiang Paul le Silas zong e Jesuh min chim ruangah hremnak an tuar thi le hnai he thong chungah an khumh hna. Pathian ṭhawnnak mual a lang e thonginn li bang ai hnin. Hremnak cincin le thonginn nih Jesuh min an celh lo. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Atu caan cu Pope hna nih kokek pawngkam he pehtlai in an chimmi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Mah he aa pehtlai lo tiin lungput ngeih awk a si lo. A luancia kum 50 lonh 1962 kum ah khan American ram, Russia le Cuba hnahnawhnak ruangah vawlei pumpi hi nuclear raldohnak a chuak dengmi ṭihnung ral he a rak ton lio ah mithianghlim Pope John 23nak nih a rak thanhmi vawleicung ah daihnak um ko seh, Peace on Earth timi cathluan ah raltuknak a hnon i daihnak caah remnak tuahnak hna kha a langhter. Pope John 23nak nih cu cathluan in vawlei pumpi um Catholic Khrihfa vialte caah lawng si loin lungthin ṭha a ngeimi miphun vialte, biaknak kip in nupa minung dihlak caah ruahchan in cathluan a ṭialmi kha a si. Atu lio caan ahcun vawleicung pumpi kokek pawngkam thil sining hna rawhralnak kha zapi nih kan ton lioah nika, van le vawlei dihlak in vawlei pumpi cungah i dor in a ummi pakhat cio caah ruahchan in hi cathluan hi ralrin peknak bia a chimmi a si. Keimah ka rak chuahmi thawngṭha bia in ka hmuhmi lawmhnak, nunnuamhnak, The Joy of the Gospel cathluan 2012 ah biaknak lei rianṭuannak hna kha zohfel ṭhan i chanthar chankhat caah a tharmi ningcang hna in biaknak lei rianṭuannak hna kha ṭuanchuah cio dingin Khrihfabu bupi hmun in Khrihfa chungtel dihlak kha a rak forhfial hna. Hi cathluan tu ahcun kannih vialte i hrawmmi inn a simi vawleipi nih a ton liomi thil sining he pehtlai in miphun kip biaknak kip in minung vialte hi ceihkhan khuakhan ṭi duh ruangah ka ṭialmi a si. 1971 kum ah rianṭuannak hmun i a herh lomi thil umtuning hna kha remh dingin halnak Pope Leo nih a rak chuahmi cathluan kum 80 tlinnak vawlei ah daihnak um ko seh timi cathluan a rak chuah i kum riat a tlin tikah a sungmi Pope Lesis pawl paruknak pawl cu minung pawngkam rawhralnak kong a thin a phang i minung nih kilvennak um lo kokek pawngkam cungah tuahtonak hna ruangah a chiahru tukmi a hnuzul ṭhathnem lonak hna hi a ton khawhmi a si kha hiti in a rak chim. Mi hna cu kokek vawlei chungchuak thilri hna kha a palhmi tinhnak hna in mah ca ṭhathnemnak caah a miak lak ding menmen in an i ruahchan i sawksam in an hrawk cio caah kokek pawngkam a rawk i mizate cu a hnuzul a rawkmi kokek pawngkam umtuning rawhralnak nih tlaih i hremmi hostage bantuk a si khomi ṭihnung ral he an i ton. Pope pawl a paruknak. Cun Pope pawl paruknak cu UNO in eidin lei he thlaicinnak rian Food and Agriculture Organization of United Nations he pehtlaimi phu i meeting pakhat i cu he aa khatmi biafang kha a rak hmang i bia a chimnak ah sehlei rianṭuannak hna hrambunhmi zatlang nunning zulhphung upadi ruangah a chuak khomi kokek pawngkam hliam in a rawk khomi ṭihnung ral he a ton awk a si i minung nih an ṭuan an tuahmi hna ah a hram in rianrang te thlennak a herh tiah biapi ah chia in ralrin peknak a rak chim. Teipan he pehtlaimi chan he tlak ṭhan karhchonak, theihhngalhnak, fimnak, thiamnak, zatlang nunphung he pehtlaimi, nunphung ziaza he pehtlaimi, peng le ram hna zongah ṭhanchonak hna hi kahchuah in ṭhanchonak a um lo ahcun cu hna cu minung kha a ralchanh i nikhatkhat ahcun minung kha harnak a pek khawh. Pope pawl paruknak. Chungkhar khat te i khuasa rualrem te i lenṭi hna hi sui le ngun hlawn vialte nakin a sung dih. Vawlei kan nun chung caan tawite man zia thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh, mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawnfahnak kan ton caan hna le lungdong i kan um caan hna khin seher zawn ruahnak lungput he i hnem hi si le ainak in na ṭha deuh, thinlung chungril tiang a damter. Dawtnak tel lo nun cu zeisa aa tlai lo. Chungkhar vanram ser hna u sih, a chungah dawtnak leng seh, mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Ngaihchiat caan le khat le khat hmuh thiam lo caan ah lungsau thin fual toidornak nun ngei. Ngaithiamtu si kan i zuam lai, mi palnak i cingken lo i Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna usih. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run cu zei nih tlung kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawlei cung thlichia le ti le lak i kan i dornak run in furruah le ṭhal ni lin lak ah kan phen tu. Zing le zan ṭha duhdim te i chuan rawl kan dum run in kutsak mi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tlung kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Dawtnak le remnak in sermi run inn cu zei nih tlung kho lo. Innchungkhar vanram kan ser cang hna lai. Ngandamnak lei kong he pehtlaih in kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Thau zornak caah pa nih rawl ei hlan le nu nih rawl ei hnu lentecelh a ṭhatnak. Nu le pa cu kan pum aa khat lo tikah pa nih rawl ei hlan le nu nih rawl ei hnu ah lentecelh piak ahcun kan pum chung i aa khawngmi dat pawl kha 22% a zorter khawh tiah thiamsang hna nih an hmuh. Hlathlaitu Dr. Collins nih pum lentecelh piaknak hi thau zornak lawng si loin kan pum chungah ruh, thahri, vun le thluak tiangin a cawlcanghter caah ngandamnak caah a ṭha tuk tiah BBC i Trust Me I Am a Doctor timi program ah a chim. Pa minung 33 le nu 17 kha zarhli chung an hlathlai hna i nu pawl hi pa nakin thaudet an ngei deuh nain rawl ei hnu ah lente aa celhmi nu cu a thaudat kha 22% a zor tiah thiamsang hna nih an fehter. Atu bantukin nulepa sining aa dannak cu nu nakin pa thahri hi a tam deuh caah a si i lentecelh hlan rawl aa ei ahcun a thahri hna ah aa khumh dih bantuk a si caah lente aa celh len zongah thau a zor ning a tlawm. Bawngbi-zal chungah phone chia a ṭha lo. Serem ngai le ṭha tein na bawngbi-zal chungah na phone naa chiahmi kha na ngandamnak caah himnak a rak si lem lo. Nu pawl zong nih an zal chung le an bawngbi chung hna ah an phone an chiahmi hi phone a rat tik i dat pawl nih kan taksa le kan thisen fakpi in a hnursuan ti kha thiamsang hna nih an hmuh. Australia National University ah thiamsang pakhat Dr. David nih iPhone te hna zal chungah bawli chung te hna ah phone kan chiahmi a ṭhatlonak kong kha a hlathlai hnu ah atu bantukin a phuan hi a si. Dr. David nih kan phone hi kan pum in 15 mm aa hlat in chiah ding a si. Pa nih bawngbi-zal chungah kan phone kan chiahmi hi pa chiaṭha thleidannak he aa naih tuk caah pa ci DNA kha a hnursuan khawh i fa ngeih khawh lonak te hna a chuahpi. Cucaah bawngbi-zal nakin angkizal chungah phone chiah cu a ṭha deuh tiah a chim. Mizaw panga ah pakhat cu tidin daithlan ruangah a si. A thongthong in tidin daithlan ruangah an zaw i sizung an phan tiah thiamsang hna nih an hmuh. Kan pum nih a herh tluk in ti kan dinpiak lo tikah thabatnak, chungril rocarnak le zawtnak dangdang a chuak. Buaktlak in tuah tikah mizaw minung panga ah minung pakhat cu tidin daithlan ruangah a si. Sibawi thiamsang hna le sizung nih tidin a herh ning an thanh ning ah nu pawl nih nikhat ah a tlawm bik ti liter pakhat in liter paruk tluk din a herh. Liter pakhat in liter paruk cu thlalang hrai hrairiat he aa tluk. Pa nih liter pahnih hraihra cu a tlawm bik ah din ding a si. Tidin a ṭhatnak cu kan chungril a rocarmi a hrinhnoter, kan pum a zanter i taksa zong a dawhter chih. Rawlṭam lo buin rawl ei cu ngandamnak caah ṭihnung a si. Minung kan nunnak caah ti le rawl cu a herh bik pakhat a si nain rawlṭam ṭung loin rawl ei kha ngandamnak caah ṭihnung ngai a si tiah thiamsang hna nih an chim. Cornell University ah hlathlainak an tuah i rawlṭam lo buin rawl a ei lengmangmi cu rawlṭam caan lawngah a eimi nakin a thlum-al vitamin kha a hleihluat in a pum chungah a um tiah an hmuh. A bik in thawhhlam rawl, breakfast le khimlak tampi in a eimi hna hi an ngandamnak caah ṭihnung ngai a si. A ruang cu breakfast paohpaoh hi chiti le a tlornalmi hang tampi aa telmi an si tikah a hleihluat in thaunak, zunthlum zawtnak le pumrihnak te hna a chuahpi. Rawlṭam lo buin rawl kan ei tikah a hleihluat in thlum-al dat kha kan pum le kan thahri chungah a karh i kal zawtnak, thinphin, cuap, zunthlum, thithlum le zen zawtnak te hna a chuahter khawh. Atu bantukin hlathlaitu hna nih an siangngakchia pawl kha carbohydrate dat tampi aa telmi rawl kha an eiter hna i rawlṭam lo buin rawl a eimi hna cu an thahri chungah a hleihluat thlum-al dat kha a um i ngandamnak caah ṭihnung ngai a si kha an hmuhmi a si. An liam chin i kum le caan nih muihnak chungin ceunak lam ah thil hlun vialte an liam dih e nunning ai thleng sining ai thleng thingkung hna cu an hna ṭil hnah thar an chuak par ṭha an par va phuntling nih an tlanh hna i riahrun an hlam thladem tangah vawlei hi cu kan khual tlawnnak caan nih an liam an liam chin e nun thar kan nei kan ti lio ah kan nunnak ah aa lang kho lo thingkung hna cu an hna ṭil hnah thar an chuah par ṭha an par va phuntling nih an tlanh hna i riahrun an rem thladem tangah. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.